nezle grip için, öksürük olduğunuz zaman boğazınızdaki ağrıları gidermek için turp nimetini tavsiye edeceğim. Turpu ne yapıyoruz? Kara turptan da olacak, kırmızı pancardan da olacak. Hangisinden isterseniz yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Turbun orta kısmını oyduk. Orta kısmını oyduk. İçine şöyle zencefili rendeledik, koyduk ve bal koyduk. Ben şimdi burada şeyden yapılışını göstereyim. Kırmızı pancardan yaptık kardeşlerim. Kırmızı pancarı aldık şöyle. Güzelce yıkadık. Aysel ablam yıkamaya çok dikkat eder. Güzelce yıkadıktan sonra ortasını oyduk. Orta kısmını oyduk. Ondan sonra bir kürdan aldık kardeşler. Bir kürdanla şöyle deldik. Böyle deldik ki buradan şimdi koyacağımız şeyler aksın. Bakın buradan böyle çıktı kürdanımız. 2 numara gösteriyor. Neyse ki. Bunu deldik. Buraya koyduk. Şimdi bunun üstüne sevgili kardeşlerim zencefilimizi koyacağız. Yaklaşık şöyle bir çorba kaşığı kadar ya da bir parmak kadar zencefili koyduk böyle. Burayı iyi dinleyiniz kardeşler şimdi. Eğer şeker hastasıysanız buna yoğurt koyacaksınız. Eğer şeker hastası değilseniz bal koyacaksınız. Çocuklarınıza da verebilirsiniz. Mükemmel bir nimet. Çok faydalı. Lütfen deneyiniz. Fark edeceksiniz. Şimdi üstüne de bal koyalım şöyle. Bir daha söylüyorum. Şeker hastaları balla yapmasınlar. Yoğurtla yapsınlar. Bunun deneyini ben biraz büyük yaptım. Neden? Çabuk olsun diye, hemen gösterebileyim diye. Siz biraz daha küçük koyarsanız, bakın bununkini küçük yapmıştık. Ta programdan önce koyduk. Bak ancak yeni doluyor. Biraz doldu, boşaldıysa birazcık daha bal koyabiliriz buna da. Zencefil, turp ve bal mucizesinden yararlanınız kardeşlerim. Bunu öksürüğünüze çok faydalı olacak. Nezle gribinizde çok faydalı olacak. Bakın pancardan da ne kadar güzel damlıyor. Lütfen deneyiniz, yapınız. Öksürüğe, nezleye, gribe çok iyi gelecek. Peki nasıl içecekler? Nasıl içecekler hemen anlatalım. Bu çıkan karışımı alacaklar böyle. Şu şekilde çocuklarınıza, küçük çocuklara çay kaşığıyla, biraz büyüklere tatlı kaşığıyla, sizler bir çorba kaşığıyla böyle içebilirsiniz. Ya da şöyle yapın, bir kap istiyorum. Küçük bir kap. Ya da ver şimdi. Bundan aldığınız biraz, bir çorba kaşığı kadar, bir çorba kaşığı kadar da bal koyalım. Bunu karıştıralım. İyice karıştıracağız kardeşler. Bunu da şöyle alıp pastil gibi ağzınızda emin. Hemen öksürüğünüzün, hemen boğaz ağrınızın, boğaz yanmanızın geçtiğini göreceksiniz. Bunun suyunu yapın, deneyin, görün.